Leilum neu lua in. Ei lai thei lo gel i kidotdot hang zong bang. Aw lai theite va dong o, ei lai thei lo gel i kidotdot hang. Leilum ah na pa pen. Na pa pen apple tawh kisai pilna sang pen in za ung. Apple i thahatna le a hoihna bangzah nong gen thei tam? Tua pen ka pa ciamnuih hi na, ko apple cing in a tua a note zong zuak kai ve vua. Tua a no lei dinga ming pai ngeingai in ka pa na apple hoihna a genna, apple gah pen a hoih dan. Khatvei bang huana ka vak le apple nuai kia khat tawmin ne khai inah, tua tak ciang ka thang dim pai in ka tate kiangah, na nu na gamla vak kei hen a hun ding kithei lo hi ka ci. Zong ka pa cih pen a man ding khat. Eden huanah i uainah apple hong nek khit ciang a mit hong vak. Inah a pasal pen tua apple a nek ding hong nek ngaih peuhmah inah hong puak ahi ve maw? Tua apple tuni-a eite bangci ding hi a i ki-it theih liailiaina, zi khawng i deih keina pen tua apple hang hi in maw? Kei bang ne ngam nawn lo.